"Hadza mustarahan." Nyoe manyét nyoe seunang ureuëng tinggai. Nyan ban kheun Nabi. Susah gobnyan. Hai meu'ah tapeugah, kiban tapeugah keunan. Nyoe mantong udeb gobnyan malam meugang payah taéh lam ureue. Nyan ban teuntara tu. Geutanyoe hana tahuköm keu gob manakah ho. Nyan, jadi bék sampai keujadian di gobnyan di masa udeb geuh buet geuh pancuri kaméng, cok gah gob, ya. Tak-tak nyan hana keu nyang mangat até gob udeb. Meumeuninggai geuh malam Jumat. Jadi watée kamoe tanyong keu nyoe, nyoe ureuëng Islam, ka seungab. Keu nyoe, nyoe ureuëng jroh, kon geujaweueb. Gah kée lhée boh nam ho gah. Hanjeuet. Hanjeuet, dalih hanjeuet meunoe. Di Madinah, Nabi geudong bak saboh sudut masjid. Tiba-tiba jimé saboh janazah lé ureuëng mé. Nabi geukheun, "Hadza mustarih," nyoe manyét nyoe ureuëng seunang, susah gob tinggai. Keunan teuh meuninggai ureuëng seunang, ureuëng maté, susah geutanyoe tinggai hana pat tabeuet. Nabi geuturi seucara adat, Nabi malaikat nyang bisik, ya, geupeugah. Ka keuh lé nyan naseuhat ka trok lom manyét, "Hadza mustarahan." Nyoe manyét nyoe seunang ureuëng tinggai. Nyan ban kheun Nabi. Susah gobnyan. Hai meu'ah tapeugah, kiban tapeugah keunan. Nyoe mantong udeb gobnyan malam meugang payah taéh lam ureue. Nyan ban teuntara tu. Meusti tilak gah tinggai luwa, yo, hana tagém boh dan sebagainya. Nabi geuturi. Geuturi. Teuma tanyoe kana hana taturi. Setiap geutanyong lé ureuëng, "Idza ra'ah husna fahuwa husnun." Lé geutanyoe sunat taiktikeuet gobnyan gét sibagai doa. Andai kata geutanyong, "Keu nyoe nyoe ureuëng gét?" Nyoe tajaweueb. "Keu nyoe nyoe ureuëng beriman?" Nyoe tajaweueb. Seolah-olah doa.